សាស្ត្រក្នុងការវិភាគរបាយទិន្នន័យថាតើទិន្នន័យដែលយើងប្រមូលបានហ្នឹងវាnormal ឬក៏ non normal ចំណីថាទិន្នន័យរបស់យើងហ្នឹងធម្មតាឬក៏ខុសប្រក្រតីអាចនិយាយចឹងបានអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រើកម្មវិធីមួយគឺក្រាប់ហេតប្រីសឹមអញ្ចឹងយើងអាចប្រើកម្មវិធីផ្សេងបានប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់លើកយកកម្មវិធីនេះយកមកបង្ហាញអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់កម្មវិធីនឹងទាំងអស់គ្នាមកគេអញ្ចឹងពេលដែលយើងចូលហើយវាចេញផ្ទាំងមួយនេះអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែ select ពាក្យ create មកគេអញ្ចឹងយើងនឹងបានតារាងនេះមួយអញ្ចឹងយើងត្រូវបញ្ចូលទិន្នន័យរបស់យើងអញ្ចឹងខ្ញុំបានរៀបចំទិន្នន័យរួចជាស្រេចអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាទិន្នន័យនេះជាទិន្នន័យនៃការពិសោធន៍ទៅលើសត្វមាន់អញ្ចឹងចុះយើងប្រើចំណីផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងមានបច្ច័យទី1ទី2ទី3ហើយនៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងមានចំនួនសាយើងអាចថាយើងធ្វើ3ដងឬក៏5ដងអញ្ចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាធ្វើ5ដងអញ្ចឹងនេះជាទម្ងន់របស់មួនអញ្ចឹងដើម្បីវិភាគរបាយទិន្នន័យគឺយើងគ្រាន់តែរៀបចំបែបនេះហើយ copy ទៅដាក់ក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងតែម្ដងខ្ញុំចង់បញ្យលបន្តិចតកតងទៅនឹងហេតុអីបានយើងត្រូវតេស្តរបាយទិន្នន័យដោយសារតែតេស្តរបាយទិន្នន័យហ្នឹងយើងចង់ដឹងថាតើចំនួនសានៅក្នុងនេះបើនិយាយថានៅក្នុងបច្ច័យមួយមួយហ្នឹងគឺវាធម្មតាឬក៏វាខុសពីធម្មតាពាក្យថាធម្មតាហ្នឹងចង់បានន័យថាបច្ច័យទី1នេះចំនួនសាទាំង5ហ្នឹងគឺយើងធ្វើដូចគ្នាទាំងអស់អញ្ចឹងបើសិនជាវាអត់មានភាពខុសគ្នាឆ្ងាយទេបើន័យថាទិន្នន័យរបស់យើងធម្មតាតើណាគេតែបើសិនជាក្នុងការធ្វើដូចគ្នាដដែលនេះវាមានអត្រាណីនឹងវាខុសគ្នាខ្លាំងឧទាហរណ៍ថាមន់ឲ្យស៊ីចំណីនឹងទម្ងន់ 12.5 ក្រាមដល់ពេលធ្វើមន់ទី2ធ្វើអញ្ចឹងដូចគ្នាប៉ុន្តែទម្ងន់ឡើងដល់50ក្រាមឬក៏100ក្រាមអញ្ចឹងវាខុសគ្នាឃើញអត់អញ្ចឹងអានឹងឯងយើងហៅថា non normal នឹងមិនដឹងថាវាខុសប្រក្រតីអញ្ចឹងកាលណាខុសប្រក្រតីគឺគេមានវិធីក្នុងការវិភាគផ្សេងទៀតកាលណាប្រៀបធៀបបច្ច័យទាំង3ណាអញ្ចឹងកាលណា normal គឺគេវិភាគ ANOVA ហើយយើងដឹងហើយកាលណាវិភាគ ANOVA គឺវាប្រើប្រាស់មធ្យមគេមធ្យមរបស់ទិន្នន័យហ្នឹងដើម្បីប្រៀបធៀបរវាងបច្ច័យតែ1តែ2ហើយនឹងតែ3តែបើសិនជាទិន្នន័យរបស់យើងវាអត់ normal ទេវាខុសប្រក្រតីគឺគេអត់យកមធ្យមជាតម្លៃកណ្ដាលទេគេយកមេដឺយ៉ានវិញតើណាដើម្បីប្រៀបធៀបបច្ច័យទាំង3ហើយគេអត់វិភាគ ANOVA ទេគេមានឈ្មោះកម្មវិធីសម្រាប់ពភាកផ្សេងទៀតអញ្ចឹងមិនមែនវិភាគ ANOVA ទេអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ទៅលើ ANOVA ហ្នឹងសិនហើយអានេះជាទិន្នន័យដែលយើងពិសោធន៍អញ្ចឹងអញ្ចឹងថាតើយើងតេស្តរបៀបម៉េចអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែ copy ទិន្នន័យហ្នឹងទៅ Ctrl C មកហើយយើងចូលទៅកាន់កម្មវិធីគេយើងឆ្លើយរបៀប control v មកឃើញចឹងនេះសាទី1ទី2ទី3ទី4ទី5បានទិន្នន័យបែបនេះហើយយើងអាចចុច analyze កន្លែងនេះមកឬក៏ចុច file ហើយមានកន្លែង analyze ឬក៏ចុចស្រួលមួយទៀតនេះខាងឆ្វេងណៃនេះដល់នេះ new analyze អញ្ចឹងយើងចូលទៅនេះមកស្រួលមើលពី analyze ហើយកន្លែង column នេះបើសិនជាវាអត់លោតមកយើងងាកចុចកន្លែង column សញ្ញាបូកហើយយើងចុចលើពាក្យ normality ឃើញអត់ normality and log normality test អញ្ចឹងចុចលើវាមកយើងចុចពាក្យថា ok ហ៎អញ្ចឹងកន្លែងនេះការ test របាយទិន្នន័យចង់ដឹងថាវា normal ឬក៏មិន normal វាមានវិធីសាស្ត្រ test ឲ្យយើងច្រើនអ្នក1 2 3 4ប៉ុន្តែយើងមិនបាច់ចាំតេសច្រើនពេកទេយើងដកថេកមកយើងទុកតែ Sapporo Wheel ដោយសារតែកម្មវិធី Sapporo នេះវិធីសាស្ត្រមួយនេះគឺវាវិធីសាស្ត្រដែលសម្រាប់វិភាគទិន្នន័យដែលហៅថា small sample size ដោយសារទិន្នន័យរបស់យើងវាតិចដែរអញ្ចឹងចំនួនសានេះគឺមានតែ5ដងឯងអញ្ចឹងយើងប្រើនឹងមកហើយអាផ្សេងនេះក៏យើងប្រើនឹងដែរជាទូទៅណា
chúng dương thay lưu về máu hay dương cái gì chụp chụp plot này cứ dương ai mưa từ lửa crab nó thả ta tên này bỏ dương bia miền ở cầm rất khóc nia ọt những ai mưa tràng bạn chứ nhưng thầy bị móc ở dương chơi được bị ok khi chấm viên luôn tên này ở dương tại một đoạn chấm tên này ní dương mơ bị mạnh chấm nè phi và là dụ bởi vì và chạy tề mùi ní xôn trình bờ tề phí xôn trình bấy tề bấy xôn trình buồn hỏi pass normality bên đây thay vì tên này bởi vì nó cứ normal normal trong bên đây là thoả mặt đà thì á p value non significant trong bên đây tha nếu p là p value rồi bỏ và chạy tê mùi nứng việc thông chiên xôn trịch xôn pram chẳng bên đây tha tên này nứng cứ normality rồi nế cứ thoả mặt đà tại bà xin chỉ tội chiến cứ mình thoả mặt đà hả và đây ta khô bro gần đây thế chẳng hạt lại nứng ca tê bỏ những cứ trong đăng tập bản đáng này tha tên này bỏ dướng cứ thọ mà đá được không mình thọ mà đá được không khóc bảo cả đầy chẳng tam cả thiện ít cứ việc hà như thế tên này bỏ dướng cứ normal bây giờ thọ mà đá chứ những ai bị phi an ô và bạn thế nhóm ưu tiên ho mùi tiền nhóm ưu tiên ho tha ưu tiên thần đi chưa tên này để dùng bằng màu bán đôi đơn ca bị phi mạnh này vẫn còn là than được non nữa cư miên đầm lầy không xa nà mùi nó cứ viên lột khu phù dương dương phở thì sao chạy cái hai thà tình này nó cứ outlier nó trong mà đi ha viên lột đạch khô bị kế nè chẳng là lấy cho mùi nhóm xa copy về vô tình đạch hỏi cái nhóm bị phía mới thà ta viên miên là cái nạn normality ở chẳng khởi nhé nè không xa không phải chạy thì mùi ní viên miên là lịch bì ní cứ khu phù kỳ tệ pi nấy lịch pi phục chuyển kế hơi tệ bảy nấy lịch mùi nấy tiếp chuyển kế đại khang chẳng cho mới nhung bị phiền chẳng nhung bị phiền đại lắm có thêm parameter nữa khi chẳng vì lô tình này màu khi nhớ nè pi và là u zone trích zone mực nào chẳng bên đây tha vì ở normal thì việc không pro cái này rồi nè bạn ấy đã phi vào dù của cái tôi chân xôn trên xôn pram ngay nè nhưng tên này bỏ dưỡng cứ ọt normal để bạn ấy thật khô pro cả đầy hát đấy bạn khô pro cả đấy nè bố hơi dưỡng phơ đôi kia thằng ọt mua là hát đấy bạn thử vì bạn khô kề nhận chẳng tên ở đây đặc biệt ní cứ dương ọt ai tháng đời xa nhung bị phía tới vì ọt normal để chẳng nhung thử tập hợ ca bị phía mình bị phía ano vậy còn tôi bị phía kraska và bị phía ấy chẳng hạn ớt khó hề phần tế dương thử kết tha môn nâng dương dọc tôi bị phía nâng cứ dương thử mơ tình này bỏ dương chẳng bàn kết tha bèl đại dương và mô tình này bán chẳng đặt nông Excel hai dương thử thuộc đất tình này bỏ dương thả ta vì trăm trời được ọt chẳng dương thử clean data rồi có xong ad tình này bỏ dương nâng tha ưu tư hoa tha chúng phơi được nhiều tầng off phần tai viên lột khô bọt đầy thấy từ đằng này bởi dưỡng cứ từng nguồn mòn được nhiều chấn đồng bay đặt sai bằng hà năng bán dương thường mày dương ọt ai do từ việc phía chạy từ do từ việc phía tức khởi ọt nò máu từ việc phía crasca lại vĩnh cứ ọt trầm trời tệ đây xa tại từ đằng này bởi dưỡng cứ vì error chấn đồng bay ở đặt sai bằng hà nắng cứ dương thử lục từ đằng này ná để viên lột chảo rồi này chấn dương chặt lục chảo hỏi dương nâng bị phía đói ọt đại từ đây chẳng bay đừng tì lấy dùm mình lục bị chó thì nhóm nâng bị phía về chứng dương bị phía được kia máu thì chẳng còn thì dương lục ở từ đây đừng phím dương bị phía móc hơi thay từ đây bởi dương cứ normal chứng dương thực phở anova chứng bàn thay dương ở bàn từ đây mới dương mệnh che tay vì phiền rồi bay từ đằng này tạm đón nghề dân thợ mưa từ đằng này này hỏi mền oi từ mưa từ đằng này mới lột kháng chế từ lột về cứ dân thợ mưa từ lừa bập hết từ đằng này đằng này tiếp nhôm đằng thứ hai pi ở từ đằng này đại vì mình nò mà lớn nên việc hộp rồi đấy nè chẳng hạn ít chia cặp hai từ lừa cặp hiện từ đấy hay từ đằng này nó cứ via normal cứ việc thọ mật đà mảnh nhung click và hai chu plot
chân nghĩa cái lệnh chú phó nâng chân châu cái lệnh nghĩa cả bình nhé cho chữ viên mất chân cái lệnh ní cứ viên bà hai đi trên này nó bê đa nghĩa bà chạy tê mùi nhé dẫn nơi lơ bà tọt tầm mùi chân bà đây tha trên này nó cứ viên ọt ọt khúc nia khlang tê ọt miên ọt lại ở đây cứ viên thò mặt đà tê bí cơ thò mặt đá tê bây cơ thò mặt đà bằng tác chân mơ nhầm ủ thị hò à trên này để mình normal á thật ra việc khúc thò mặt đà mạch khi lấy nhôm ở nâng bật to từ tiết khi chẳng lại đi mấy dương về để dương lục tình này đừng hóa dương bị phía khơi bia nó mất thò mà đá cứ dương bị phía tam an ồ và bình đồng bày phía phía bà chạy đừng bày mình khi chẳng dương mà mơ tình này đã vì mình thò mà đá chẳng ụ thì hoa tha tình này đã vì mình thò mà đá chỉ tu tớ cứ bia chia bộc hết tình này để kia strong đôi chia bạc khai rồi bỏ bọc lực này vô trụ này vô chực ấy chẳng máu rồi gọi chùm luôn sạch là ạch nơi lửa đàm chơ ấy mùi chẳng chẳng cứ phía chở anh chia tên ở đây đàm dương vị phía tức cứ bị chia tên ở đây đàm mình nó mà ở bàn đây thật khóc rõ cái đấy của những đáng dẻo bay tha bạc khai rồi bỏ bọc lực rồi có khổng hôn mùi mùi nó cứ bạc khai đôi khi nha tỉ tuần tí có khóc nha nhắn chẳng có thò thà bà chạy tê mùi ní khổng hôn tì mùi tê pí cầm hôn tì pí cầm hôn tì bảy chẳng chẳng mới nhầm do về từ việc hiện thà ta về nó má được gọi mình nó mà thì chẳng dương châu lại data đi máu dương lục về chó dương control vì từ này mình chẳng dương ban từ này bẹp đi hỏi dương châu đi cái này châu ăn là lại máu hỏi châu là biết nó mà lại thì đừng mất chuyện ok chẳng dương sẽ lệch độ kịch chính mới dùng ta sẽ pro đang mùi máu hỏi chết ok thì chẳng khơi nhất nè thà tên ở đây bỏ dương nứng cứ vi ọt nò mà tê nò hay phi bà dù biết tôi chuyên xôn trực xôn prang thì chẳng tên này bỏ dương cứ khóc rõ cả đầy chẳng ca phiệp thiệp bà chạy thằng bấy nứng cứ dương ọt bị phía tam anova tê cứ dương bị phía tam Kraskal Wallis chẳng dương tầm mơ chú plot ngọt nế tha bị khóc rõ cả đầy mạch khi chẳng khởi nhận này nó không bật toát normal nữa cứ từ này từ ngót nữa cứ bị ọt đi tệ ọt thò mặt đà ọt đôi chờ normal tệ cứ khóc rồi đầy lột từ lừa từ khổ bật bật đà chẳng nữa chẳng là nói chia những hai thằng trên tên là đấy khóc rồi đấy hay nên tên là đấy thò mặt đà thì chẳng lại những chia ca bị phiện động bài từ đấy trong đơn thà normal rồi còn mình normal hỏi dương bị phiện của từ phía Anova được coi vị phía Kraskal hỏi Canada vị phía Anova cứ dương hiệp thiệp mà xung rồi bỏ phải chạy từng bầy hay bây giờ vị phía Kraskal cứ về cất từ lơ mê để dàn đồng bầy hiệp thiệp phải chạy từng bầy thì chắc là nắng nhung ở miền tập tình nắng sự không tha con bông được gọt ní dốt hơi ở bờ sân bên trong ngõ lấy ai comment được không video nâng bạn